Raja Bolon opu butulan manurung tarbarita do nagabe Raja Bolon di negeri Motong. Na joloi marhutado Raja opu butulan di Huta Bolon nuaing masuk maon tu desa Motong na adong di Kecamatan Ajibata, Kabupaten Toba. Oma pusaka tutu. Mangihuton hatorangan na dipasahak ni pinopar opu butulan manurung ima amang musdin manurung 73 tahun di hari Jumat tanggal 12 bulan telu na salpu. Hira di ujung ni tahun 1800-an dang hea puluh rohani Raja Bolon opu butulan manurung marnida masyarakat nagabe parkarejo ro dibahen si botar mata. Alani tumagod do dihilala nasida masyarakat nakarejo pature parik di lajangan Motung asa adong japalan ni horbo. Saat ro disadario tarida dope parik na di patupanay. Dang holan lajangan Motung, alai godang dope tading-tading ni opu butulan na die tahon tu pinoparna. Tardok madisi podang pisoto buklada hole, tutu golang horukorong hohos dohot ulos. Opu nami, opu butulan Raja Bolon pertama di Motungon, anaknya nomor 2 mau saya jadi opu Raja Jolma menjadi Raja Bolon kedua. Dung opung nami opu Raja Jolma na Raja Bolon nunggat talube tano batak sian negeri Belanda. Digati mai muse gabe di bama Raja Ihutan tahun 1910 Raja Ihutan dengan SK na Adonggo. Nah dia akan di Belanda mana ima Raja Ihutan dengan SK tahun 1910 Adonggo lengkapi sian hoteler Belanda di Jabalige. Alain waing gabe digulut pamareta do tano lajangani jala di pasahat matu BPODT jala di perkarahon pinoparni opu butula do pamareta tu pengadilan negeri Balige asa anggiat boy mulak tano pinukani opunai tu halahi. Sian Toba TV mabaritahon.